vidim se. Ćao! Oči žubi, vidim se. Evo, veliki pozdrav za sve vas. Obećao sam da ću se malo uključiti live sa svojim prijateljima, pa evo, tu smo. Vidim da se polako uključujete. Evo ovako, prije svega da predstavim svoje prijatelje sa moje lijeve strane. Teška kategorija, 82 kile. Moj prijatelj Mesa Tatarević, idemo Mesa. Meso je prijatelj moj cijeli život i on svira gitaru i tako zajedno smo i počeli, učim prve akorde. I tu se moje desne strane Rođo! Ja sam jealous buba. Moj buba. Ahmed, moj rođak i kolega i pjeva i svira. Neoženjen na koženjen živi. I tako, evo ključili smo malo live, da vas pozdravimo, da vam malo zapjevamo. Nakon nešto nismo spremali, malo mezimo tu i družimo se, pa ajde da otpjevamo koju pjesmu. Čitaš ti komentare, ne? Čitaš ti prizma od koliko nas gleda ljudi. Ovaj jedan sa interneta, ima jedan čovjek pjeva isto. Evo, I on pogleda koliko i kaže... Milke. I pet, kaže, gleda nas 100 očiju. Evo Milke. Evo ovako, jel Mire to se priučio? Milka. Jasmina dječnjaka. Ćao pozdrav za Brčko, za cijelu BiH, za sve one koji nas gledaju širom svijeta. Evo malo ćemo da vam sviramo, da pjevamo, da se družimo, vi pišite malo želje. Ja iskreno iz ove daljine ne vidim, ali evo čitat će neko kolega. Hoćemo li malo? Hajmo šta se svira. A vi pjevajte s nama, slobodno, kući, veselite se. Opa! Šta sve o tebi, sirota moja, nisu pričali. To više ne bi ni pas s maslom mogo pojesti. Bila si da si nakon svega u naše snove dovela njega. Bila si da ti se baš dopada način na koji propada. Pjevamo li? Šta sve o tebi, sirota moja, i sad govore. To više nije ni stvar java, niti ljubomore. Ma to je nešto više od toga. Nekome lijek, a nekom droga. Ja znam, ima tu malo istine, a malo sudbine. Idemo! Al ne mislim da pijem, samo ni ja to ne smijem. Ja potpuno trijezan umirem. Al ne mislim da pijem, ja to ne smijem. Ja potpuno trijezan umirem. Idemo solo, majstre! Ćao! Ovo je nešto smo pjevali na Zvijezdama Granda, pa idemo uživo. Šta sve o tebi, sirota moja, i sad govore. To više nije ni stvar jala, niti ljubomore. Ma to je nešto više od toga. Nekome lijek, a nekom droga. Ja znam, ima tu malo istine, a malo sudbine. Ajmo! Al ne mislim da pijem. Ajmo, ja to ne smijem. Ja potpuno trijezan umirem. Al ne mislim da pijem.
vinom, hoćemo odmah njučim kasnije. Počekajte moje skru vinom, čekajte, morate dočekati. Ja uvijek kad sam dolazio na koncerte, da slušam pjesmu od nekog pjevača i uvijek ja da čekam kad će ta njegov. A ono i ne bude. Ali eto mi pjevat ćemo sad. Čitaj šta ima od komentara još. Prič, slobodno prič. Odaci Pejović, šta? Biće Pejovića, biće. Biće i Pejović. Pozdravi Rajko, piše pozdravi slobodno. Prsten, zlatni lanac, biće, Sani. Biće. Evo ovako da vam kažem, još drago mi da vas ima mnogo tu, da nas pratite. Upravo zbog vas sam i večeras uključio live da se malo družimo, da bude opušteno sa prijateljima mojim i tako. Da i vi pjevate, Sano. Biće uskoro nastupa, dolašće i moje kolege i oni su iz Bosk benda, to je bend u kojem sam ja počeo, i prve korake, dolašće sa mnom na nastupe pa ćemo se družiti zajedno. Ajmo nešto dalje pjevati, sad ćemo. Idemo za vas, koliko nas gleda, kako ne kažem, koliko očiju gleda? 185 očiju. Bravo, ide. I, evo vam može. Idemo. Ti si ga upoznala jedne večeri. On te poljubio dok more sve pjenilo. Idemo! I ti si se zaljubila, mada nisi htjela to. Krivo je more, opa, ajmo ritam. Imao sam ljubav jednu. Imao sam i života jednu. Sada imam jednu gorku spomenu. Sada imam jednu gorku spomenu i ranu staru. I ti si se zaljubila, mada nisi htjela to. Krivo je more. Za sve Ove godine tebi ništa ne znače, meni su baš preduge. Često mi se zaplaše, zar se ove godine, ajmo, tebi ništa ne znače, meni su baš preduge. Pozdrav Raja! Često mi se zaplaše i kako mi nedostaješ, samo ruku da mi daš. Kako mi nedostaješ, da mi znaš. I ti si se zaljubila, mada nisi htjela to. Ajmo za sve generacije. Krivo je more. Bravo, bio je to. Mix. Balad, folk, kaže nešto Toše, danas je to što rođendan. Stvarno jeste to što rođendan. Šta smo mi nekad svirali? Ima što da ovako... Ja znam. Iz E-mole smo svirali nekad Čigas, jel tako? Ajmo probati pa. Znaš? Pa znamo. Cijelu.
Možeš ti rođat pjet zar? Hajde rođi. Hajde rođi. Hajde bro. Magla na mom prozoru miriše na nevolju, noćas sam ti tako sam. Šiša pere ulice, gdje si moja ludice, još bi nešto da ti dam. Ajmo ovako, ajmo pošto nismo tu skidali, ajmo repet. Neka noćas grmi, gdje se duša mrvi, samo da ti čujem glas. I priznajem pred svima, lutam vjekovima, tražim tebe, tražim nas. Jedina šta si mi uradila, srce mi je pustinja, ljubav je presušila. O, jedina što me nisi pustila, kad me nisi ljubila. Jedina, jedina. Nismo ni svirali, nemojte zamjeriti. Nakon ima, ali to je bilo iz poštovanja, eto da otpjevam jedan refren. Ajde živio. Ajde živio. Divno Berlin. Da vidite, doćemo moje s krvinama. Moja si krv. Ajde za sve vas, evo malo ćemo onako. Nemojte ništa zamjeriti ako ništa nismo gledali. 2, 3 i... Jedno se srce sakrilo, koje kuca za tebe, koje mi ljubav vratilo. Moja si krv u venama, tajna u mojim željama, anđeo među zvijezdama. Moja si, boli to moja sudbino, boli što nismo zajedno. Ti imaš nekog drugog sad, ali ova pjesma zna. Moja si krv u venama. Hej! Ubi mali. Noćas srce je moje u davnu prošlost vratilo, koje kuca za tebe,